Sundungis mo na, okay? Papalay ka. Sige na. Kain ka na. Yummy ba? Yummy? No. Baka mahulog ka. Yummy ba? Yummy? Oh, sige. Kukunin na ni mama yan. Ay! Huwag na hawakan. Ayos mo yung hawak. Kutsara. Subo mo na yan. Yummy ba? Yummy? Yummy? Tingin ka nga kay mama. Tingin ka nga. Ayan, dungis na ni Prince. Ay, smile ka, smile. Smile. Hug mo, Papa. Papa. Love you. Bigyan mo si Papa power. Hug! Love you. Love you. Ano mo, Papa? Love you. No. Ay, wag yan. Oh. At yung shoe. Pupunas ikaw. Pupunas ka? O, punas. Ang galing naman. O, punas ka. Punasan mo. Punasan mo. Pa. O, punas ka, bibig. Punas ka, bibig. Hem. O, kain ka na. Yummy ba, be? Yummy? Yummy ba, yummy? Yummy ba? Sabi mo muna, yummy. Huwag yan. So, papay? Okay, mama yan. Ah. Ayaw mo? Ah, gusto mo? Nana. Saan Papunasan mo. Ang galing ah. O, clap ka na lang, clap. Yehey! Ang galing ng bebe ah. Hindi mo naman kinakain eh. Ano? Sama, Papa? Love you. Papa? Prince. Papa? Wala ko tsarain. Nanay. Asan dila ni Prince? Asan dila? Asan dila ni Prince? Baby. Alas Kevin? Patay. Baby. Paano patay? Baby. Kevin, patay na. Asan mata ni Prince? Asan mata? Asan ilong? Asan ilong? Asan dila? Asan tenga? Asan tenga? Tenga. Paano sabi ng Angel? Agiri ang bebe. Tapon. Huwag mo nang paglaruan.
Ah, babay ka na. Bye-bye. Babay ka dito. Prince. Oh, tapon, oh. Prince. Prince. Babay ka na. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye. Mama. Oh, Mama. Salim. Mama. Chup chup. Tutu. Love you. Abu. Power. Ya. Power. Ha! Love you. Papa. Papa. Love you. Oh. Ano yung love you mo kay Papa? Flying kiss ka na lang. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye. Bye-bye.